Nembag nga rabi item amin gagayem ken kakabsat. Datayon iti lesson number 12. Kayat nga sawen nganganin aglipas iti panangadal tayo iti libro ni Josue. Iti kayat nga sawen adalanganan iti may nga lawas kada ito nga quarter, fourth quarter iti 2025. Nga iti panangadal tayo ket lipasen tayo tun kakabsat ket napidot tayon dagiti lessons of faith nga inted ni Apo Dios babaen iti kapkapadasan ni Josue ken dagiti Israel idi nga ibalasiwen ni Apo Dios inbalasiwen ni Apo Dios isuda iji karayan Jordan ket inpatawid nan itik daga nga inkarina nga agpaay kadakwada. Nukit kitain tayo kakabsat, nagalisto iti panaglabas iti alaldaw. Ket adda da iti panagsasao tayo. We are coming closer and closer. Kadaychay nga nangi angklaan tayo, the blessed hope, iti pamati tayo, dayay ni Apo Jesus, iti may kadwa. Ket iti intay inadadal, ken ti adalen tayo itata, into ti adalen tayo tupay no may nga lawas, may panggap iti libro no Josue, nangited kuma, iti rason no apay nga petpetan tayo, dayjay apan nagpamati tayo, kani Apo Diyos. So nga, welcome. Kada ito dakil kakabsat nga klase tayo. Kada kami kakabsat iti agyaman, agsipod ta, agtultuloy nga da kayo dita. Ket iti panagdakkel iti lesson tayo. Makita tayo nga dagijay nga intay inus-usar. Nga dahil ko na tayo nga outline, ket agyaman nakta isumit ito sa rin yun ijay Sabbath School class yun. Timay sangal daw ni Elder Jonathan nga Rosete iti Iglesia Kapsat iti San Juan iti Mungkada Tarlac. Ket iti inbagan na kalpasan nga na ited ko kenkwana di outline. Ited kuntumit ka di padak nga opisyalis di iglesia pastor. Then I advised him, dati suggestion ko na, mangala ka iti duwa pay akadwam, tatalo. Takas na itararamidin mi kakabsat, ito'y Seventh-day Adventist Church dito Carinyo. Digital nga puntos nga isu iti adadalen tayo. Isu iti ited ko kadigitay kamkamang iti Sabbath School, mangpiliak iti duwa, then I serve as the moderator. Isu da mang discuss. Digitay do nga puntos, sa kunto lang ngayon kapsat na yunan. Digitay raramidin mi dito Carinyo, kayat mi nga kahit kung in-advise ken ni Elder Jonathan, kaya ko na pastor, isunto itaramidin mi. Nukas niya sa taramidin tayo niya, dayjay panawan tayon, dayjay ugali iti Sabbath School, ngano adday iti itkantay ti panagadal, alaen na di quarterly, kuna na as kapsat isuro man di Domingo, iwarasan, inaldaw-aldaw. Kada ito'y nga method nga insuro digiti Sabbath School, directors tayo iti union, nusurutin tayo kapsat. Ket adanton tayo pagdumaan na. Maminsan pa'y, welcome. Yun namin kakapsat niya, nga dayjay outline iti lesson number 12, nga isuti adalen tayo tata. Ket maited to kada kayo kapsat. Either you go to our
chat group ti Sabbath School. Plus, when no personally mayuas kanya ket isend kunto dayang outline kada kayo. Sakbay tayong rod kakabsat nga serken ti lesson number 12. Dawatek nga agkararag tayo. Managayat ken managparabor nga Dios. Agyaman kami ama ta sikat tinakaid adda. Kada kami itinaglabas nga sangapulo ket maysa nga lawas iti panagkakadwami idi nadadalmi dagiti imununan o Dios nga sangapulo ket maysa nga leksyon manipod iti libro ni Josue. Kititatan tadalmi iti lesson number 12 ama. Dawaten mi nga itedmo kada kami iti sirib ken pannakaawat nga gapoy ta trono. Tapno Diyos dayta nga adalen mi. Maalami, putputan mi, pagbiyagan mi, dayjay kinapudno. Nga si ka nga Diyos, adda iti pannakabalin mo. Nga aramiden ken tungpalen iti anyaman nga inkaring. Bendisyonam iti tunggal may sa kada kami ama. Itinagan na po mesos dawaten medigitoy. Amen. Iti title kakabsat iti lesson tayo. Ti Diyos ket matalek. God is faithful. Ada iti programak ijay Hope Channel iti Union. Iti title na mapagtalkan. Apay nga inted ko dayjay title na mapagtalkan. Akas daytoy title iti lesson number 12 tayo. Ti Diyos matalek. God is faithful. Iti paset nga mayulog absat ket masarakan ijay Josue 21 versikulo 25 na isurat ket basaen tayo. Awan pulos idi ti nagkurang iti uray anya a naimbag nga insao ni Jehova iti balay iti Israel. Isu amin na tungpal idi. Anyan kakapsat. Indeklaran ni Josue, not one word of all the promises of God had made iti balay ti Israel. Iti kunana, amin, isu amin, natungpal. Iti kitaan tayo kabsat, kada ito yung lesson number 12, iti source na ket iti Josue 21 versikulo 43 ingana 45 ken iti Josue 23 daytay paggapuan iti lesson tayo ad-adal manipod ken ni Josue. Anya digiti inadal tayo kabsat. Umuna, isu amin natungpal. All came to pass. Basahan tayo dahil inbagan ni Josue kakapsat. Iti kapitulo 21, versikulo 43 hanggang 45. Iti kasta, ni Jehova inted na iti Israel, iti isu amin adaga nga insapatana idi nga ited na kadagiti ammada. Ket isutin tinagikwada ket nagnaedda kenkwana. Ket ni Jehova inted na idi tital na kadakwada iti aglikmot mayalubog iti isu amin nga insapatana idi kadagiti ammada. Ket awan kadagiti kabusorda ti nagtakder iti sangwanan da ni Jehova inyawat na dagiti imimada iti isu amin a kabusorda. Awan pulos idi iti nagkurang iti uray anya na imbag nga insaon ni Jehova iti balay iti Israel. Isu amin na tungpalda idi.
no ni Jehovah inbagana. Nang nangruna dahi inusar kakabsat ni Josue insapatana. Alaam ti lugar ni Apo Diyos, ni Jehovah a Diyos. Ket adda iti inkarina. Sa ibaga pay ni Josue, saan nalaeng nga inkari, no di kadi insapatana, dayjay nga inkarina. Adda dayjay pa nagsasautay o kakabsat nga tattao, promises are made to be broken. Isu nga no daduma maupapay tayo. Ta adda dayjay agikari, nga saan danto atong palen iti na ikarida. Dayjay tun ang nagkaryanda, intun no imikay. Isuntun iti agbalin adakkel nga mangriribok iti iglesia. Mangted kakabsat iti panakagudwa iti iglesia. Idi baruak pay, ubingak pay. Adda iti may isang layman, ijay Artacho. Nalaing. Tano tumader kakabsat, usaren na dayta Bible, arig na maikabisa na amin, ket nagurnos dayjay panagi binsa-binsa na. Nga madati nagbali na kapatasan na. Aday ti trabaho na. He has a livelihood. Nga iso ti pagbibiyagan na, pangbibiyag na iti pamilya na. Iti tiyempo idi jay administrators iti mission, nakita da, nga kasapulan da, daytoy akabsat iti trabaho. Kinatungtong da. Nagkari da. Ket daytoy nga kabsat, nagtalek. Ket tinaramid na, inlako na, digijay nga, us-usar na, ijay at negosyo na. And then he reported to the mission. Anyan kakabsat nga, dahil ko natin nga, dahil enthusiasm lang napan iti mission. Idi rumuar, nagbaliw ti amin. Ti kapadasan na, nagbaliw matay. Iti pa nagpamati na, nagbaliw batay. Isuda kabsat iti nang bukel, iti may nga grupo, ijay Artacho. Dayo sa rin tayo nga nag-reform da. Apay nga nag-reform da. Ngay bagadan, nga iti iglesia, ket saan apapatsen. Gapu iti kapadasan, dayto nga kabsat. Adda iti nagkari. Ngem saan da at tinungpal dayjay akarida. Ngem ni Josue kakabsat. Iti ibagbagana daytoy lesson tayo ad-adal ti pamati. Ngano ni Apo Diyos ket isu nagkari. Dayjay panangikari na usaren na itinagana. Dayjay panangikari na isapatana. No alaen tayo dayjay baga no Josue. Amin, amin nga insapata ni Apo Diyos. Umuna, dayjay daga. The land of Canaan. Insapatana nga tawiden da ket tagikwaen da na aramid. Nagnaed da kenkwana. Mikadwa, saan akayat ni Apo Diyos nga agnaed iti ili na nga Israel, idjay inkarina ataga nga Kanaan. Nga addanto dagiti mangriribok kadakwada iti aglawlaw. Itinted ni Apo Diyos, talna iti aglik mutda.
sa inconclude ni Josue. Awan pulos, idi tinagkurang, uray anya, ang naimbag, nga insao niyo. Anya iti, ibagbaga ng kapsat, adal ti pamati. We can trust God. Ulitek, we can trust God. Tapay, ni Apo Diyos adda iti panakabalin na atong palen iti anyaman ngayon karina. Iti mikadwa kakabsat nga basit iti lesson tayo. Nga idin nga inteddan tatagikwaendan dayjay akdaga ang naikari. Inted ni Apo Diyos iti nalawag abedeng clear boundaries. Ampay kakabsat nga adda dayjay pagbebedengan da other boundaries iti properties da. Kayat ni Apo Diyos nga ibaga nga uray pay iti organization adda iti boundaries. Kadig ito'y nga panawon kapsat nalpasen iti panagpipili. Manipod ti General Conference, napan iti division, napan iti union, napan iti mission. Gana iti departmental directors iti mission na pilidan. Apay nga adda iti boundaries. Narigat na yung bagatay nga, makisawsaw. Ngam adda iti inaramid kakabsat, iti organization tayo. Nga uray mampay no adda iti boundaries. Amin nga departamento may sa iti turungda. Isu da jay IEL, Integrated Evangelism Lifestyle. Anya iti kaya ng asawan? Iti kaya ng asawan, amin nga departamento iti iglesia. Manipod iti Gen Conference ingana iti iglesia lokal. Agmay-maysada nga iti misyon iti iglesia. Isu ti aramiden iti amin a departamento. Ingana nga dayjay a panagmay-maysada agbalinton a lifestyle iti tunggal departamento. Iti iglesia ti kamkameng may santun iti ibagada sang katunos. Numampay at the boundaries. Kasalala dito'y kapsat. Adda iti nalawag abedeng. Ngem uray no nabingay-bingay iti kanaan iti 10 ket maysa a tribo. Kanayon nga maibaga. Nga iti buong Kanaan, the whole of Canaan, is owned by Israel. Ulitek. No daytoy kumakabsat, daytoy tayo pagleksyonan tayo niya, biningay da iti 10 ket maysa. Saan da nga pinagsisina? Idin nga nabingay da handa nga pinagsisina, no di ket si bubukil pay laeng a Kanaan. Numampay adda da dyan nalawag nga bedeng clear boundaries dahil 10 ket maysa nga tribo. Excuse me. Canaan was still one nation nga ninaganan da nga agpaay iti Israel. Kita antay kabsat da dyan surat ni Josue. Gapo na nga umingil kayo unay nga ang mga iwan ken mga ramid iti amin nga adaan na isurat iti libro iti linteg ni Moses, di kayo sumyasi kenkwana
uray iti makanawan, wenno iti makatigid. Adi kay umasideg kadigitoy nas nasyon, kadigiti natda kadakwada, di kay kuma sarsaritaan itinagan digiti Jedusinda, di kay kuma sapsapata, igapo kadakwada, di kay kuma agserbian ida, di kay kuma agruknoy kadakwada. Adda iti clear boundaries jedaga. Okay? Canaan was divided by 11 with clear boundaries. Ngem iti aglawlaw da, adda pay laeng kakabsat, dagijay anabati nga nasyon. And God gave another clear boundaries. Anya dagijay nga clear nga boundary. Di kayo kuma sarsaritaan tinagan ti Jedusinda. Mikadwa, di kay kuma agsapata gapu kadakwada. Mikatlo, di kay kuma pagserbian ida. Mikapat, di kay kuma agruknoy kadakwada. These are the boundaries. Iti panagserbi ka ni Apo Diyos, adda kakapsat tiing kabil na nga clear nga boundaries. Saan tayo nga mabalin nga bumalasiw kadayjay nga ingkabil na no ari na kumaalad. Ulitit man nga sa clear boundaries. Daytoy kuma dayjay impatawid ni Apo Dios adaalad na. Itiruar adda digitoy pa lang sa baling nga nasyon, adda sa baling nga Jedusinda, iti kunana na Apo Dios, idda kayo ditoy uneg. Inpatawid kun kada kayo daytoy adaga. Iti aramiden nyo saangkay arumrumwar. The boundary na. Saangkay arumrumwar. Nga niya, nga mapanyo, nga sarsaritain, tinagan da Diyos da. Saangkay arumrumwar, nga agsapata kadakwada. Di kay met arumwar nga agserbi kadakwada. Wenno agruknoy kadakwada. Ni Apo Diyos kabsat, itid na, dayjay ko na tayo nga clear boundaries. Intunno, basaem iti sao ni Apo Diyos. His instructions becomes the clear boundaries. Arig na, I'll give you one specific example, kabsat. Ti sangapulo nga bilin ni Apo Diyos ket kaslala alad manen apan tayo kabsat daytoy. No daytoy kuma iti Kanaan. Inaladan ni Apo Diyos iti aglawlaw. He fence dayjay inted na. Iji uneg iti alad. There is safety. Saan ang makastrek iti kabusor? Mawatan nyo kapsat. Iji uneg iti alad. Adda iti talgay. Saan ang makastrek iti kabusor? Isu nga, intunno dadaelan dayjay nga alad. Okay? Dayjay bagak itatay, isang nga pulo nga bilin, arig na alad is just like a wall. Adda iti isang nga pulo apaset na. Ket no uray may salaeng kadayjay isang nga pulo iti burakam. Imagine, dayjay nga inted ni Apo Diyos nga manglawlaw ken ka nga proteksyon. Adantun ti wangwang na, kanadadalya may isa, ngay suntun ti pagserkan, iti kabusor. Ilawlawag tayo kapsa. Clear boundaries.
Niya po Diyos kayat na nga dahi pinagrelasyon tay kenkwana ket inikan na iti clear boundaries. Kada ito'y kakabsat nga inbaga na iti Israel. Di kay kuma sarsaritaan tinaganda, di kay kuma agsapata, di kay kuma agpagserbian ida, di kay kuma agruknoy kadakwada. Inyam amuna no sino isuna. Idi nga inted na dagajay nga bilbili na. Dati kunana, siyak a Diyos managimon na. He made it clear. Isu nga uray pa dahi panagserbi kakabsat. Nga dahi panagserbi iti maysa nga tao. Saan na ang mabalin nga layunan kakabsat dahi ibaga ni Apo Diyos. Isu nga no, amo iti basol iti dahi ko na tayo nga Babylonia ijay Apokalipsis. Pinainom na dagiti na nasyon iti arak dahi ko na tayo nga adulterated wine. Anya dahi no umayak ken kakabsat ko ket amom iti pudno. At the defense mo. Ngem no umayak ken ka and your guard is down. Kahit nga sawen, saan mo nga ammo ti pudno. Anyan tuman iti presenta ken ka. Nalalaka asumbrag tapay, saan mo nga ammo ti pudno. No daduma umay kakabsat iti dakkel a problema iti iglesia. Anya dahi nga problema. Uri no saan tayo nga ammo. We are not sure no sino dahi nga umay abisita tayo. Palubusan tayo nga alaen na iti oras iti pulpito ket agsaon. Saan tayo tun kakabsat nga mapasardeng no nairuginan nga ibaga digijay nga papatyen na. Umayton digijay discussion. Nagayab kanyak ni Pastor nga Bagasol. Kadua na digitay layman ija distrito na. The Brother Sanchez. Ket kunana di kito yung layman, Pastor, ibagami man ti concern me. Ibaga da di concern da. Ngay jay may isang iglesia, adan iti pamilya ang nagdesisyon, nga saandan nga mapan, aggimong akakadwa dagiti kakabsat, ijay paggigimungan dang iglesia. Kit ko nakapay, adamaten iti sabaling nga isuro da. Apay nga dati sabaling nga isuro da. Wenta dan itim na panmet anang isuro kadakwada. Dinengig da, pinati da. Unfortunately, dahil nga nangig da, iso pinati da. Isungan ni Apo Diyos, ito lesson tayo kakabsat. Mikadua nga paset. Nangited iti clear boundaries. San laeng nga boundary, ijay nga inpatawid na adaga. No dikit di boundary, iti mabalinda ken saanda a mabalin nga aramiden. Tapno dahi pan nakirelasyon da kenkwana. Natalged kakabsat. Isu nga mapangtayo ijay lesson
tayo iti part 3. Sa lunsod, apay ang nagpungtot iti Diyos. Apay. Adda kadi iti rason no apay ang nagpungtot iti Diyos. Iti Josue 23, 15 ken 16. Kastoy tinbagan ni Josue kapsat. Ket marami to akas iti yaay na kada kayo. Iti so amin na bambanag ang naimbag. Ani Hioba a Diyosyo isinauna kada kayo. Kastamet ti panangyeg to ni Hioba kada kayo. Iti so amin na bambanag atakes. Ingga na madadael kayo iti rabaw ti daga. Anasaya at ani Hioba a Diyosyo inted na kada kayo. Anya deja ko na iti rabaw iti daga nga inted ni Apo Diyos kada kayo. Di kanaan with clear boundaries. Nga maampay nga mapukaw na. Ituloy tayo nga basahin kapsat. Intun aglabsing kayo titulag ni Hioba at Diyosyo. Nga inbilin na idi kada kayo. Ket ingkay to nga agserbi kadigiti Diyos asabab sa bali. Ket agruknoy kay to kadakwada. Isu iti isisigedton, iti pungtot iti Diyos ang maibusor kada kayo. Ket mapukaw kay to ang madaras unay iti daytoy ang nasaya at adaga nga isu inted na kada kayo. Let's connect it with the clear boundaries. Iji part 2, inted ni Apo Diyos, very clear. Nga iti kuna na, when inted kun iti daga, pag naidan nyo. Ngem, di kay kuma sarsaritaan dagitinagan iti Diyos da. Di kay kuma agsapata gapu kadakwada. Di kay kuma pagserbian ida. Di kay kuma agruknoy kadakwada. Sa inusar ni Josue, ti tulag, covenant. Idi nga inbaga ni Apo Diyos di gitoy, ti sungbat iti Israel. When Apo. When Apo. Ngem, adda iti warning. Nga iti kuna na intun aglabsing kayo iti tulag ni Hioba a Diyosyo. Nalawag, clear boundaries. Ket gaputa inted ni Apo Diyos digiti nalawag nga pananglawlawag na iti pagbeddengan iti mabalindang aramiden ken saan. Ket intun no aglabsing da kadaya nga tulag. Anya iti kunana, isu isisigedton iti pungtot ti Diyos ang maibusor. Iti saludsod, apay nga agpungtot iti Diyos. No isuna iti Diyos ayat. Gapo kadayjay at tulag. Iti inusar ni Apo Diyos. Umuno na inted na dayjay inkarina adaga. Pamaneknek. Nga iti anyaman nga inkarina. Tinungpal na. Sana inted kadakwada. Dayjay a clear boundaries iti panagtagikwada. Dayjay panagserbida. Kenkwana. Ket intuno. Saan da nga tong palanday, jay ang nagtulagan da. Inikanda iti rason, pasgedan, kunana sumged to, isiseged to, tipungtot, iti Diyos nga agpaay kada kayo. Saan nga agpungtot ni Apo Diyos?
no inaramid ti Israel, dayjay ang nagtulagan da. Anya iti ibagbagat ti lesson tayo kapsa. God is a covenant God. Manipod kini Abraham. Ikabil tayo, manipod pa'y kini Adan. Kini Abraham, kini Israel, ingana itata. God is a covenant God. Kat ijay atulag na, in karina, iti bendisyon, no iti Israel, tung palenda dayjay nga tulag. Ket no saan da atong palenda dayjay nga tulag, lunod iti maiten. Intun kakabsat, anya, numalagip tayo, nga ni Apo Diyos ket mapagtalkan. When we remember that God is faithful, ikan na tayo met ni Apo Diyos iti parabor, nga tong palen tayo, dayjay pasit tayo, kadayjay panakitulag tayo kini Apo Diyos. One of my favorite verse to prove daytoy nga kababalin ni Apo Diyos. Isu iti insuro ni Pablo kadagiti kakabsat tayo iti iglesia iti Roma. Roma 4, 20 ken 21. Kastoy itin baga ni Pablo. No diket namati nga awan dua-dua, iti kari ti Diyos ket timibker ti pamati nga pinadayawan na ti Diyos. Ket napnek unay atiin karina mabalin na met atong palen kenkwana. Ulit kabsat. Ket napnek unay nga niya atiin karina mabalin na atong palen kenkwana. Whom was Paul referring to? Nga ibagbagan na kadigidjay akabsat tayo iti syudad iti Roma. Nga mabalin tayo nga agtalek ken ni Apo Diyos tati Diyos mapagtalkan. Paul was referring to the father of faith ni Abraham. Ammo tayo. Ngayon ka rin ni Apo Diyos ken ni Abraham, agbalin kanto nga ama iti dakkel a nasyon. Nga digiti kapututam kasladan to digiti bitbituen iti langit. Ken dagiti darat iti igid iti baybay. Countless. Ngem lumakay ni Abraham ket bumaket meten ni Sarah. Actually, Paul said nga ni Abraham ket agtawon idin iti sangagasot. Ket ni Sarah was beyond the age of reproduction. Ngem nagtalek da. He was referring kadayjay kapatasan ni Abraham. Idi nga binisita ni Apo Diyos. Sinaludsod ni Apo Diyos, ayan ni Sarah, bakit mo? In nulit, God repeated His promise. Ket imbaga na intuno umay atawan ni Sarah aganak to ti maysa nga lalaki. Anya ti naramid ni Sarah? Imlek. Idinangeg ni Apo Diyos dayjay nga panag-ilek ni Sarah. Kunana ni Apo Diyos, is there anything impossible with God? Awan. Tadayjay inbaga ni Apo Diyos, when it was impossible for human being, ni Abraham ken ni Sarah, dayjay nga kari ni Apo Diyos, tinungpal na. Isu daytoy ti leksyon tayo, ti Diyos ket matalek. Are you holding on the promises of God? Adda kadi digiti
Ada ka di digiti parparikot mo kakabsat. Di panagyan. The answer is God. Inawisdak iti maudi nga lawas iti bulan ti Nobyembre. Ijay iglesia iti Aritaw. In preparation for the celebration iti anniversary ti church. Ket I saw the need. Kung ano ni Sister Jem, Pastor, we need the younger generation to be prepared to lead after us. Makita mo nga digiti leaders dito ikat we are already old. The elder ijay ni brother ni Mistro nga Biyernes Adriano. Digiti kakaduana ni bakina ni Madam Mirna, the Sister Lau, kadigiti dumapay. Ket kunana, di lang mabalin nga mangisagana ka. Tapno digiti pamati digiti younger generations. Ket mapatibkerda and they will hold on. Ket isudanton iti sumaruno nga mangipangulo iti iglesia ni Apo Dios. And I prepared. Iti series na is ni Jesus ti sungbat. Then I choose 6 innem nga nagnagan ni Jehovah. Umuna, nanagan na nga inadalmi ni Jehovah Rohe. Relationship. The Lord is my shepherd. Mikadwa, Jehovah Jireh. Anyaman na pagkasapulang, taraon man, ited ni Apo Diyos, tapay God will provide. Numay dahi pa nagduwa-duwa ket umay iti pa nagkapsot iti salunat. Inadalmi, Jehovah Raphael, the Lord my healer. Intun umay iti riribok, inadalmi, Jehovah Shalom. Ngem iti kapipintasan, tinagan nga Jehovah, no ingkarina tungpalen na. Tapay, dahi inosarnoswe, insapatana. He uses his name and take an oath. Nganon yaman ting karina ken kakabsat. Akas ti panangi karina idi. Laglagi pa. Itinbagana ken ni Moses anagana. Siya, iti siya. I am. Dayjay nga I am. Saan nga agbalbaliw? Kunana ni Apo Diyos. Siyak idi, siyak ita, siyak iti agnanayon. Mapagtalkan. Agbalin ko nga iti kapadasan tem amin. Mapatibker iti pamati tayo. Tati Diyos mapagtalkan. Yung laglagi pen tayo. Inted ni Apo Diyos iti clear boundaries. Nga saan tayo ko mga dadaelan. Dayjay panaki tulag tayo. Panakirelasyon tayo kenkwana. Ni Apo Diyos ay ayaten nakakapsan. Agkararag tayo. Managayat nga Diyos, agyaman kami. Tainadalmi nga sika mapagtalkan. Anyaman nga ingkarim, awan ti imposible ken ka. Kasday di kanayon mi nga ikang kanta. He is able. He's able. When o Diyos kabailam. Kabailam atong palen iti amin nga ingkarim. Da kaming anak mo, isurum kada kami ti agtalag. Ta iti panagtalag miken ka. Isublim to o Diyos, dagiti adu anapili a bendisyon. Ngarud ang manuad naman dagiti kakapsat nga da iti paglablap sanda nga parikot itata. Parikot iti napisikalan. Parikot iti emotion. Parikot nga anyaman o Diyos. Iya si degniken ka.
Ket babaen kadi kaday tapan nakabalin mo. Sulbarem dagitoy a problema da. Agyaman kami ama. Kaday ito'y nga lesson nga inadal mi. Itinagan na po mesos. Amen. Ken amen. Imbag nga rabi itayo am amin kakapsat. Ay ayaten na kay na ako Diyos. Ket ay ayaten na kayo man.